Cleamairí Ard Mhacha ina gculaithe cothain ag ceiliúradh Féile Bhríde. Ba í Bríd an nasc idir an ré phágánach agus ré na Críostaíochta de réir an tseanchais. Baineann na cleamairí, na nóschleamairí le na sean-fhéiltí Ceilteacha i rith an bhliana. So inniu Táimid ag obair mar Chleamairí Ard Mhacha i rith an bhliana ach inniu is lucht Bríde nó Buachaillí Bhríde an t-ainm atá orainne. Is ceoltóirí muidne, is aisteoirí muidne, is fear grinn muidne agus bíonn ceiliúradh le chéile, na traidisiúin, sean-traidisiúin agus traidisiúin nua-aimseartha. Táimid iontach bródúil den traidisiún cleamaireacht in Ard Mhacha. Le beagnach 20 scór bliain, tá na cleamairí ag obair tras-phobal agus tras-teorann ar mhaithe le tograí pobail éagsúla. Bhí muid ag bailiú airgead ar son Naíscoil Sliabh Fuath. Bhí an naíscoil nua ag oscailt in Ballymacnab ag tús mí Mhárta, Márta, agus so bhí muid ag bailiú airgead taobh amuigh den sean-eaglais anseo, Naomh Pádraig agus tá eaglais eile, Naomh Malachy. Táimid ag obair ar son na Gaeilge a chur chun chinn in Ard Mhacha agus ní amháin an teanga é féin ach an cultúr uilig. Tchímid go bhfuil sé go han-tábhachtach na nósanna seo a choinneáil beo. agus go háirithe na laetha seo. Is é mo mheas féin go gcaithfidh leis an Eaglais dul arís chuig na sean-nósanna sin agus na craobhacha, na roots mar déarfá. Chríochnaigh na cleamairí Féile Bhríde le turas go Tobar an Naoimh agus fágadh crosóg cois tobair. Tá suim agamsa ar an rud atá le déanamh againn agus an stair atá bainte leis na Ceamairí agus sin an fáth go bhfuil mé bainte leo. Ceol, an stair, na rudaí atá ann le Lá Bhríde a cheiliúradh. Ba mhaith liom é a athbheochan mar cheann. Inniu fágfar in Ard Mhacha mar a fágadh na céadta is ar uachtar na sráide déanfar maitheas.